Halo guys, ketemu lagi dengan gua Bobi Datar Tekno. Kembali lagi kita di channel Datar Tekno ya. Sekarang saya nggak akan unboxing tapi bakal service S Acer Aspir One 756. Dia errornya seperti ini ya. Errornya itu no bootable device, insert boost or displace any key. Jadi meskipun kita klik-klik terus ini, dia harddisknya udah nggak kedetek atau rusak. Ini notebook lama ya, Aspir One ini lumayan lama ya. Nah, pertama-tama kita bakal bongkar dulu harddisknya. Kita copot harddisknya di belakang notebooknya. Check it out. Kita nggak perlu susah, hanya tinggal buka satu baut ini aja, lalu kita dorong dari atas ke bawah. Kita buka ya. Nah, ini tinggal gini doang sih. Nah, ini bautnya cuma satu, lalu kita geser, dorong dari atas ke bawah. Nah, terbuka. Kita bakal buka dulu ini nih harddisknya ya. Kita bakal ganti dengan SSD tim Elite ya. Kita pakainya ini udah 512, garansi juga 3 tahun. Oke, untuk ngebuka harddisknya kita akan buka dulu kedua baut ini ya, baut kanan kiri ini ya, yang mengunci keseluruhan harddisk ini. Oke, setelah terbuka kedua bautnya, kita juga bakal buka baut antara yang kiri dan kanan ya. Kanan ini nih, kita buka bautnya. Nah, yang ini. Oke. Penampakan tanpa harddisk ya, karena kita udah buka baut kanan kirinya ya, yang ini. Kanan kirinya udah kita copot, yang ini sama yang ini. Sekarang kita bakal pasang ringnya ini, kita buka ini. Tim Elite ini kita pasang, masukin bracketnya atau ringnya. Terpasang bracketnya, kita bakal kembalikan kunci lagi yang baut yang ini. Oke, kunci semua, kita balikan lagi tutupnya. Kita kunci lagi, lalu kita install Windows yang terbaru. Kita install Windows 11 ya. Kita coba. Kita bakal cabut dulu. Cabut dulu flash disknya. Kita colokkan ke sini. Lalu kita nyalakan. Bismillahirrahmanirrahim. Sambil dinyalakan, kita sebaiknya sambil dicas ya, karena instalasi itu membutuhkan daya dari prosesor yang lebih besar. Nah, ini udah kita install, udah beres, udah terinstall Windows 11 ya. Mantap kan? Oke, segitu aja tips dari saya atau Alter Techno. Kita kembali di tips and trick atau di unboxing episode selanjutnya. Thank you yang udah nonton. Jangan lupa subscribe.